Nara, Nara, Nara me võidu, kes naareb paremini. Läbi tuliste suvede ja talviti aremini. Kui sa julged, saad elust läbi, otse ja pugemata. Päevad kõik on kalendris kinni, kinni ja lugemata. Sinu sinistes veresoontes pesitseb põliskevad. Minu kondid on kuusepuised, valged ja kõlisevad. Suvi tuleb ja suvi läheb. Suisleb see veretabki. Armastus hulgub ilma mööda. Kätpidi teretabki.